sira. Ita hasoru malu fali ho ha'u Metri Martins iha programa Love Story. No espera katak Speed Couple sira hotu sempre nakonu ho domin. Yeah! Domin bele mosu iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it. Kolega mós bele sai ita-nia domin. Tanba ida-ne'e, imi kuriozu hakarak hatene couple ida ne'ebé maka fó inspirasaun, motivasaun ba jerasaun foun sira? Tuir ha'u, ita bá haree hamutuk. Sweet couple. Halo, sweet couple. Halo, bom dia. Ya. Bem-vindo, bem-vindo. Obrigada. Halo, Gonçalves couple. Di'ak ka lae? Halo, di'ak, obrigadu. Nada barak. Sweet couple sira kuriozu hakarak hatene prosesu domin husi mana ho maun ne'e oinsá? Fó-foun tuir malu ne'e. Oke, talvés ha'u bele hahú, ami koñese malu iha Austrália. Ha'u uluk servisu hanesan asistente sosiál ba komunidade timorense iha Austrália. Iha tempu ne'e, nia aman mai hasoru ha'u dala barak tanba nia ho nia biin eskola hela iha Taiwan, hakarak lori família ne'e hamutuk iha Austrália. Ne'ebé ha'u mak be ajuda hela nia aman atu trata nia surat, nia dokumentu sira. Ne'ebé nia to'o iha Austrália iha 1982. I depois iha 1983, nia komesa servisu iha sentru komunitáriu ida naran North Richmond Community Family Health Centre. Ha'u mós servisu iha ne'ebá durante semana ida, loron rua iha ne'ebá, loron rua servisu fali iha Springvale, iha fatin ne'ebé mak komunidade timorense hela. Ne'ebé, nia kuandu, antes de nia komesa servisu, ami koñese ona, mas depois de servisu hamutuk, dala barak be bá han hamutuk, ne'ebé la'o hamutuk, maka neineik-neineik komesa domin ne'e mosu. Ida-ne'e mak akontese, ne'e? Ne'ebé, loos ka lae? Loos, loos hotu, loos hotu. Mai ha'u hanesan ne'e, ha'u hakarak hahú dehan katak destinu ho ami-nia servisu hamutuk maka lori ami hamutuk. Hahú husi 83. Hanesan ha'u-nia kaben dehan, ha'u-nia inan, liuliu ha'u-nia aman bá hasoru beibeik natoon sira bolu Señór Gonçalves, servisu iha North Richmond Community Health Centre para oferese servisu ba komunidade timoroan. Hanesan husi maluk sira ne'ebé sai husi Timor bá hela ona refujiadu iha fatin seluk, Portugal, ka Taiwan, fatin seluk-seluk. Ami ho maluk uma laran família sira atu reunion. Servisu iha North Richmond Family Care Centre, ha'u-nia servisu ne'e iha diretamente ho señór ha'u-nia kaben, nia hanesan social worker, ha'u hanesan community worker. Community worker ki'ik liu, social worker boot liu. Ami dala barak iha atividades ne'ebé ami halibur ita-nia komunidade sira, bá iha sorumutu, reuniaun, ami na'in-rua mak servisu basic tebetebes. Hodi nune'e, ami na'in-rua koñese didi'ak, meiudia dala barak, ami la fila uma bá almosu, ami dala barak bá almosu iha fatin ida ne'ebé ami na'in-rua sempre hasoru malu beibeik. Nune'e ami-nia domin hahú husi ne'ebá. Sira mak halo mãe ho pai hakarak kontinua kolega bele sai doben. Haree husi hahalok ka pai ho mãe nian ka oinsá? Primeiru haree tanba ami ida iha hobby ida hanesan, ami na'in-rua gosta ajuda ema, haree ema nia susar, karidade. Ami na'in-rua gosta múzika, ami na'in-rua gosta dansa. Dala barak iha atividade sira-ne'e, ami hamutuk, ami kanta, ami dansa, ami enjoy, enjoy tebetebes. Ne'e husi liuhusi ida-ne'e ami-nia amizade komesa forte ba bibeik. Depois tuir fali mai domin mós komesa domin ne'e forte tan ba bibeik. To'o ikus ami na'in-rua hola malu. Iha ne'ebá, tantu hanesan ohin ha'u dehan, ha'u servisu hanesan asistente sosiál ba komunidade timorense. Wainhira ami servisu hamutuk, ami organiza mós programas balu, lori tanba iha ne'ebá ne'e iha Asosiasaun Timorense ida, depois Asosiasaun Timorense Komunidade Xineza nian mós iha sira-nia asosiasaun, ferik-katuas sira-nian mós iha sira-nia asosiasaun. Ne'ebé dala balu ami, dala barak ami organiza programa lori ferik-katuas sira bá halo vizita ba fatin istóriku balu iha Austrália. I bá hanesan weekend iha fatin ruma. Ne'ebé ami organiza hamutuk beibeik, la'o hamutuk ho programa sira-ne'e hotu. I dala barak maka ami enkontru hamutuk, konsulta ba malu. Ne'ebé haree katak iha simpatia hanesan komesa mosu ona, i haree katak nia mós ema ida ke komprende ha'u, ha'u mós komprende nia. Hodi nune'e maka hanesan ohin ha'u dehan tiha ona komesa mosu ona domin. Ami sei namora tempu kleur 8 anos, tanba ami koñese malu iha 1983. Iha tempu ne'e mós iha nia iha ninia namoradu. Oh. Nia iha ninia namoradu be. Nia namoradu iha tiha ona. Iha tiha ona. Mas, portantu, ikus mai tanba domin, ne'e mak nia mai husik nia namoradu i ami komesa namora. I ami kaben iha 1988. Portantu, ami sei namora tinan 5 mais ou menos. Antes de ha'u kaben, ya. Iha tempu ne'e mós ha'u, para além de, ha'u gosta, ha'u-nia hobby ida maka'as, ha'u gosta desportu, ha'u tebe bola, joga futeból. Oh, joga bola. Iha tempu ne'e ami bá joga beibeik, nia mós akompaña sempre ha'u. Sempre suporta. Sempre mai akompaña ha'u, haree jogu futeból sira-ne'e. Ami sempre la'o hamutuk, ne'e? Pasa tempu hamutuk iha ne'ebá. Depois forma tiha uma-kain, esperiénsia saida maka sente? Forma tiha ami-nia uma-kain, ami kontinua servisu. Ami iha primeiru halo planu ida para atu sosa ami-nia uma rasik ida. Ba ami na'in rasik, ami na'in-rua servisu, ami osan la to'o, osan uitoan de'it, ami bá husu banku empresta osan, empresta osan, loloos ami família planu ne'e, ha'u na'in mai husi família background, família boot. Ami biin-alin hamutuk na'in sia, ami apoiu malu, ami moris kapás, ha'u iha mehi ida para ha'u mós hakarak família boot. Iha ha'u-nia futuru, antes ha'u karik hahi'i ha'u-nia uma-kain. Tanba ami empresta osan, se karik ha'u-nia kaben mesak mak servisu, osan la to'o para selu banku. Hodi nune'e ha'u mós tenke servisu. Ne'e ami-nia komitmentu ida-ne'e ne'e, ami na'in-rua hotu hamutuk. Ne'e harii uma-kain ha'u, mai ha'u komunikasaun sai fundamentál, importante tebetebes. Ami presiza ko'alia malu ba bibeik, moris ne'e ne'e iha tun, iha sai. So, liuhusi ko'alia ba malu para ami bele komprende malu, ami bele koñese malu liu. So, ko'alia ba malu bibeik ne'e importante. Dala barak tanba ita la'ós sempre kabeer ka lae, bele ó sira istori malu uitoan, hirus malu, ho miskomunikasaun sira-ne'e hotu. Hodi nune'e, ha'u hanoin komunikasaun mai ha'u importante. Ita atu koñese ema ida, kle'an to'o hanusá, hatene nia to'o hanusá, ha'u hanoin komunikasaun ne'e para entre ita parte rua ne'e importante para atu iha mutual agreement ida. Para entre parte na'in-rua ne'e ne'e ita bele respeitu malu, ne'e importante. I kompromisu ba malu. Ne'e harii ona uma-kain, ami kaben, ami sai hanesan tim ida de'it ona, hanesan ema ida de'it ona. Ne'e hodi nune'e ami tenke rona malu, apoiu malu, kuida malu, sira-ne'e. Ne'e respeitu malu importante tebetebes. Se iha família laran ita lakon tiha respeitu, ita bele lakon sasán barak. Respeitu ne'e sasán ita entre ita, ita ho ita konsidera ba malu, sira-ne'e hotu. Ida-ne'e ha'u hanoin, tempu ami hola malu, kazamentu, ami hanoin to'o sasán barak, sasán sira-ne'e. Antes de ami-nia kazamentu, ami halo kedas planu, sosa uma uluk. Ne'ebé ami sosa kedas uma hamutuk. Kuandu ami-nia kazamentu ne'e mós, depois de kazamentu, ami bá hela kedas iha ami-nia uma rasik. I depois, komu ami servisu hamutuk iha fatin ida de'it, fasilita, portantu, transporte, buat sira-ne'e hotu, maski nia iha ninia kareta rasik, ha'u mós iha ha'u-nia kareta, mas ami bá servisu ne'e bá ho kareta ida de'it tanba fasil liu. I nessa, hodi nune'e ami, tantu wainhira ami komesa namora, ami komesa hanoin ona kona-ba iha futuru. Depois de ami kaben tiha, ami bá, tantu ami-nia lua de mel ho iha Perth, Western Australia, ho ha'u-nia, ninia avó rasik hakarak akompaña ami bá to'o iha ne'ebá, be ami lori ho ferik ne'ebá, maibé to'o iha Western Australia, ha'u hela ho ha'u-nia alin mane ida, i avó ferik ne'e bá hela ho ninia prima sira. Ne'ebé, depois ami fila fali mai, ami planu para atu bele iha oan, ne'ebé ami tantu iha oan, iha 1982, ami deside atu muda, tantu tanba nia iha background negósiu ninia. 92, ya, 92, 1992. Background negósiu nia, i depois nia ama haruka nia bá estuda iha Taiwan, ne'e mós nia bá hasai ninia kursu graduasaun ne'e ba business duni, ba trade. Ne'ebé nia iha hanoin sempre hakarak halo negósiu, iha tempu ne'e mós nia aman iha Austrália mós halo ona negósiu, iha be supermerkadu, ne'ebé ha'u sempre dehan ba nia, se ita atu halo negósiu karik, ita tenke muda sai husi Melbourne tanba iha Melbourne ne'e, komunidade timorense ne'e depende maka'as liu ona husi ha'u. Às vezes ne'e, durante semana nia laran ne'e, sira la konsege hetan. Ha'u bá, ami tama servisu ne'e, ami baibain ne'e ha'u servisu tuku 8 ho balu, ami to'o ona iha servisu fatin, to'o, às vezes to'o tuku 9 kalan mak ha'u foin konsege sai. I entaun nia ama inan sira, komu ela iha North Richmond Community Health Centre, iha flat sira-ne'e ne'e, ami la iha tempu atu fila uma bá te'in, ami bá han hamutuk, ama inan sira sempre konvida ami bá han hamutuk iha ne'ebá. Ami han hotu, ami foin fila bá uma. To'o uma mós kalan boot ona, bá toba ona. Ne'ebé vida ida ke naran sá. Entretantu, iha tempu ne'e mós ha'u deside atu hasai kursu, tantu asisténsia sosiál ninian ne'e, i ha'u tuir hela be kursu ne'e hotu, ne'ebé para além de servisu, estuda hotu iha ne'ebá. Ne'ebé hanesan vida ida ke ita bele dehan katak okupadu tebetebes. Mas nia sempre fó apoiu mai ha'u, ami sempre apoiu malu, i depois de hetan oan mós nafatin sempre apoiu malu, sempre ajuda nia, fó hariis labarik tanba nia ki'ik, komu ki'ik nia às vezes labarik nia boot be todan demais, ha'u mak tenke bá kaer ba nia fó hariis, ami na'in-rua mak be haree labarik hamutuk, to'o labarik sira sai boot, i ohin loron sira na'in-rua iha Austrália graduadu tiha ona, portantu, husi universidade, i sira-nia vida iha ne'ebá mós di'ak hela. Sweet Couple sira, forma uma-kain iha tinan barak nia laran sempre hasoru dezafius. Dezafiu saida de'it maka couple Gonçalves ne'e hasoru? Antes ita tama ba dezafiu, ha'u hakarak hanoin hiket fali uitoan. Ami namoro hamutuk tinan 5. Iha tinan 5 ne'e laran ne'e, ami sempre sai hamutuk ba. Ha'u sei lembra. Iha tempu ne'e, iha múzika ida, I wanna know what love is. I wanted to show you. Ha'u hatene múzika ida-ne'e. Múzika ida-ne'e grupu ida naran husi Amérika, Foreigner. Sira maka kanta, sempre manán, nia iha American Top 40 ne'e, nia múzika ne'e manán iha top 2, top 1, top 10 sira-ne'e ba tempu naruk ida. So dala barak ami, dala barak ami bá restaurante ka iha kareta múzika ne'e sai bele, sai hela bibi. Ho tempu ne'e múzika ne'e, tanba sai hela ami rona, ho múzika mós lori ona hanesan forsa ba ami na'in-rua nia domin. Fó forsa mai ami na'in-rua nia domin. I want to know what love is. Múzika ne'e ha'u nunka haluha. Ida-ne'e mós halo ba ami-nia domin ne'e, iha tempu ne'e, ha'u bele sente hetan karik husi ne'ebá. E depois, ami kazamentu tanba ami halo festa boot iha Melbourne. Ami na'in-rua servisu ba komunidade timoroan. Sira hotu hanesan ami foin bá, hotu-hotu foin bá iha Austrália, hotu-hotu kontente, ami na'in-rua hola malu, sira ezije katak tenke halo festa. So ami halo festa ida, ema barak iha naran, fatin naran Moorabbin Town Hall. Ita maluk timoroan ami konjuntu maka bá toka, konjuntu ne'e maluk rua maka ohin fila fali mai Timor. Ida maka naran Manel Napoleão. Manel Napoleão. Naran ne'e bolu Sapinho. Sapinho. Sira mak toka be konjuntu. Konjuntu ne'e. Ho señór Cláudio Varudo. Cláudio Varudo. Sira ne'e. So, kuandu ha'u loke tiha ha'u-nia negósiu iha Akait, dala barak sira mai, ha'u bolu sira, ha'u hatete tempu ha'u-nia kazamentu, sira maka toka. Agora ha'u konvida sira mai, toka fali múzika ida rua para hodi ami hanoin hiket fila fali tempu ida iha uluk nian ne'e. Hodi nune'e ami dezafiu, ita ko'alia fali ba, agora tama fali ba dezafiu, depois kazamentu, tanba ami na'in-rua, finanseiru ne'e ki'ikoan. Ai, ami sosa uma, ami tenke servisu maka'as para atu haree ami-nia komitmentu ba finanseiru ne'e, hodi halo tuir, ami-nia oan primeiru, ha'u tanba oan primeiru, ha'u liman ain sira-ne'e sei toos. Ne'ebé ha'u-nia kaben ajuda ha'u barak. Ha'u hakarak, ha'u rekoñese katak ha'u-nia kaben ne'e kaben ida ne'ebé komprende i di'ak tebetebes. Haree ha'u-nia oan, ajuda ha'u fó hariis, halo susubeen, teen, troka popo, halo sira-ne'e hotu. So tempu ne'e tanba ha'u na'in rasik, ha'u-nia background mai kedas husi negósiu. Dala barak ha'u hanoin, ha'u konvense ha'u-nia kaben bibi, bele ita muda ita-nia moris ba fali negósiu. Ha'u konvense tempu naruk, ikus liu, nia hatán, iha 92 ami komesa ba halo fali ami-nia moris, ya, emprezariál. Maibé ha'u bele haree hetan, ha'u-nia kaben ladún enjoy halo negósiu. Tanba ha'u haree nia iha paixaun liuliu iha polítika. Hodi nune'e, to'o ikus liu ami fila fali mai. So, dezafiu ne'ebé ami hasoru, tanba entre ami ne'e, ami komprende ba malu. Kuandu ami kazamentu ha'u 29 anos. Ha'u 29 hanesan ko'alia katak ita-nia tinan ne'e tasak ona. So, dala barak iha problema saida de'it ami komunikasaun, ko'alia ba malu, buka dalan para atu rezolve, hatene katak ita istori malu ka, ita baku malu ka, ida-ne'e sei la rezolve problema. Mas ami hanoin ida katak, ami-nia oan sira loron ikus ne'e, ami hakarak kaer metin nafatin ami-nia, ita-nia kultura, ita-nia tradisionál, hodi bele lori ita-nia oan moris hanesan ami. Ami ne'e hanesan katak, inan-aman dehan saida, ita sempre halo tuir. Inan-aman hatete saida, ita sempre prontu. Inan-aman hanesan ita-nia moris ne'e, ita respeitu tebetebes, tanan iha leten. Ne'e hanesan ami-nia moris, ita-nia kultura maka hatete ami halo hanesan ne'e. Ha'u hakarak ami-nia oan mós halo hanesan ne'e. Mas la'ós fasil. Ohin nian, ohin ita-nia era ida-ne'e ne'e, ho new technology, ho sasán, ne'e la hanesan. Hanesan kona-ba dezafius, com certeza, ita iha ita-nia vida laran, ita hasoru beibeik problemas, dezafius, maibé ita, ha'u sempre kaer prinsípiu ida hanesan toleránsia. Toleránsia i evita, por ezemplu, nia kuandu nervoza ona, hirus ona, ha'u la ko'alia, ha'u nonook de'it. Ha'u lalika be hatán ba nia ko'alia. Nia mós hanesan, nia haree às vezes ha'u hirus uitoan ona, nia mós, portantu, pasiénsia ne'e importante tebetebes para ita bele hametin liu hanesan ita-nia futuru hamutuk, buat sira-ne'e hotu, ha'u sente buat sira-ne'e ne'e importante tebetebes. I ha'u sente iha ami-nia vida, iha mudansa wainhira ami servisu hanesan iha área asistente sosiál nian, depois derrepente ba agronegósiu, hanesan nia hatete. Ami kuandu iha loja ne'e mós hanesan tanba ami loja, iha loja ida de'it, iha kedas loja rua, ida boot supermerkadu boot ida ho loja ki'ik ida, nia mai-mai ne'e haree loja ki'ik ne'e, ha'u tenke dadeer, hadeer sedu, loke tiha loja ki'ik, prepara, nia prepara labarik sira atu bá eskola nian, ha'u tula labarik bá eskola, ha'u bá fali iha loja boot fali. Servisu iha loja boot, to'o kalan, fila mai tenke taka fali loja ki'ik ne'e. Troka nia. Ne'ebé ami sempre iha apoiu ba malu, komprensaun, apoiu mútuu, ha'u sente ida-ne'e mós buat ne'ebé mak importante tebetebes para ita iha vida, tantu kazamentu, moris hamutuk nian. Ami na'in-rua hanesan ami-nia personality. Ami ema flexible tebetebes i ami nune'e ami mak kolega, amigos, amigas barak. Dezafiu ne'ebé ami hasoru maka atu fahe tempu, oinsá fahe tempu. Ne'e dezafiu boot ida mai ami tebetebes, fahe tempu ba ami-nia família rasik, ami na'in-rua, ba ami-nia negósiu, ida-ne'e iha ha'u-nia tempu to'o ohin loron nafatin sai dezafiu mai ami fahe tempu. Ami hatene fahe. Para oinsá para bele fahe ba, ita bele la'o servisu hotu ne'e ne'e iha ninia fatin. Ne'e la'ós fasil. I tanba mai husi família background boot ida, ami sempre hetan apoiu barak husi família. Dezafiu ne'ebé ami iha, ami konsege hakat, hakat liu iha tempu badak, hakat liu iha tempu badak. Sweet Couple sira mós hakarak hatene momentu romántiku ne'e entre imi rua sé mak romántiku tebes? Pai ou mãe? Ha'u ne'e, ha'u-nia kaben. Ha'u-nia kaben ema ida romántiku. Ami na'in-rua personality la vez la hanesan, ha'u kasar liu la barak. Ha'u-nia kaben la barak nia, ami na'in-rua se karik la barak tanba ita iha opiniaun la hanesan. La barak ha'u sempre ezije liu ha'u-nia razaun. Tanba ha'u dehan ba ha'u-nia kaben, ha'u ezije razaun tanba ha'u hanoin laran tolu, laran haat antes ha'u hi'it ha'u-nia desizaun. Ho razaun hanesan ne'e. La barak ha'u-nia kaben nia bele gentle liu. I ha'u kasar liu. Ne'e ha'u-nia hanoin, ha'u hanoin hanesan ne'e, Babi, hanoin hanesan. Loos duni. Ami diferensa tinan 9, portantu ha'u boot liu nia tinan 9. Ne'ebé iha relasionamentu ida ke komu ha'u tantu boot liu nia, hanesan haree nia fali hanesan ha'u-nia feen, mas hanesan tenke haree fali ho kariñu, tenke hanesan buat ida hanorin nia, buat sira-ne'e hotu, mas às vezes ne'e nia iha atitude ida ke hakarak nia mak loos hela de'it, lakohi simu dalan sá, mas ho be pasiénsia ita buka atu konvense, to'o nia bele rekoñese katak loos duni nia, la'ós nia mak loos hela de'it, às vezes nia mak sala hotu, ne'e. Mas ami ajuda malu, apoiu malu, to'o agora mós nafatin hela. Nia nu'udar prezidente ba komunidade xineza timoroan. Ha'u ema ida hanesan jurista, advogadu, ha'u sempre apoiu iha ninia atividades. Ninia, portantu, ha'u mós sai hanesan buat ida dehan hanesan konselleiru legál, legal advisor ba sira-nia asosiasaun, ba ninia kompañia be traballu sira-ne'e ne'ebé fó ajuda, apoiu ba sira hotu. Baibain selebra aniversáriu ne'e hala'o saida de'it, atividade saida de'it, nonton hamutuk ka, te'in hamutuk ka, ou oinsá? Ami bá jantar hamutuk, portantu, to'o ona atu selebra aniversáriu ba kazamentu, ou às vezes ami-nia tinan. Uluk ami, tanba nia iha kait, iha ne'ebá be loroloron tenke loke buat sira-ne'e hotu, ami selebra duni iha kait ne'ebá ne'e duni. Mas ikus mai, às vezes selebra iha uma, às vezes ami bá han hamutuk iha restaurante, portantu, konforme. Konforme. So, Sweet Couple sira, imi hakarak hatene kle'an kona-ba sira-nia domin ne'ebé mak moris iha tinan barak nia laran? Ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. So, Sweet Couple sira, nafatin hamutuk ho ha'u, ita sei bá konversa hamutuk ho couple Gonçalves. Ita sei bá hatene hamutuk oinsá sira-nia sentidu ba iha domin ne'ebé maka moris iha tinan 33 nia laran. Tinan 33 ne'e Inglés hatete three decade. Three decade ne'e tinan 10, 10 laran tolu. Ne'e tempu naruk tebetebes. Tanba ha'u hanoin fundamentál ne'ebé ami kaer metin ne'e mak ne'e komunikasaun mantein forte. Hodi ami bele hametin liu ami-nia relasaun hanesan feen-la'en apoiu ami. Depois komprensaun, komprende ba malu, dala barak ami ko'alia saida de'it, ami fó flexible, and fó tempu ba malu, and respeitu ba malu importante. So, i no mós importante loos ita bele iha kompromisu. Kompromisu ba malu ne'e importante. Para ami bele iha planu ne'e bele hanesan sai ida de'it. Bainhira ami atu sai ba ne'ebé, tenke fó hatene, fila mai fó hatene. Ne'e, ha'u-nia oan sira mós, ha'u sempre. Ami dook, sira iha Austrália, ha'u iha ne'e, ha'u sempre liuhusi telefone para hatene sira oinsá. Ha'u-nia telefone ba sira primeiru mak husu: Imi iha ne'ebé? Halo saida? Han ona ka lae? Tuku hira maka fila? Ne'e se ha'u-nia oan sira dala barak, mam nian be perguntas ne'e ami hatene ona, mam lalika husu, ami resposta daudaun tun de'it ona ba. Ne'ebé ida-ne'e hodi nune'e, liuhusi telefone ha'u bele mós akompaña ha'u-nia oan sira. Ha'u-nia kaben ema ida pasiénsia barak. Pasiénsia liu ha'u. Dala barak nia flexible liu, ha'u ezije liu sasán balu-balu. Mas ha'u mós rona. Papi? Ha'u sente importante liu mak ita kaer metin ba espíritu solidariedade, komprensaun mútua, toleránsia, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ita tenke komprende didi'ak katak iha vida ne'e ne'e, iha buat ida ita ko'alia portugés ne'e dehan altos e baixos. Iha buat ne'ebé mak aas, buat ne'ebé mak tun, hanesan. Ne'ebé, ita kuandu di'ak ona, di'ak ona, maibé kuandu ita iha situasaun ida ke ladún di'ak, maka ita nafatin tenke kaer metin, tantu espíritu solidariedade ne'e ne'e para hakat obstákulu ka difikuldade ne'ebé maka ita iha. Ne'ebé, vida ne'e ne'e la'ós hanesan buat ida dehan katak, portugés ne'e dehan mar de rosas, la'ós hanesan be ai-funan be tasi ai-funan nian, rosas nian. Buat ne'e iha ninia tantu up and down, ne'e? Tantu inglés ne'e dehan up and down, altos e baixos. Ne'ebé importante liu mak ida-ne'e, ohin ha'u dehan tiha ona, ne'e? Solidariedade, komprensaun mútua i toleránsia, portantu, Às vezes, tantu hanesan ohin ha'u mós ko'alia uluk tiha ona. Se ida mak hirus ona di'ak liu ha'u nonook de'it, ha'u lalika bá asesu ho nia ka, ou atan ba nia ka, husik nia mak ko'alia ba nia. Ko'alia to'o nia kolin tiha ona nia mós para. I às vezes mós, ha'u kuandu ha'u hirus ona, mas ha'u hirus ne'e la ko'alia hanesan nia, nia mak ko'alia barak liu. Ha'u ko'alia to the point de'it, hatete tiha ona saida mak ha'u la gosta, saida mak naran sá, prontu, mak ne'e de'it ona. Ida-ne'e mak be entre ami ne'e akontese. Mas ha'u fiar metin, fiar nafatin, ita nu'udar Maromak nia oan. Portantu, Maromak kuandu halo ita ema na'in-rua moris hamutuk ne'e, ema na'in-rua ne'e sai ida de'it. Portantu, nia vida ne'e hanesan hamutuk ne'e la'o dalan ida de'it ona. Ida-ne'e maka ami kaer ba prinsípiu sira-ne'e hotu. Entre imi na'in-rua sé mak jelus liu? Jelus ha'u ne'e dala barak feto tanba ita ne'e fuan ne'e ki'ik liu ka lae. Dala barak feto maka sempre jealous liu. Mane tanba fuan boot. Sira, mas jealous, mane mós jealous, mas ha'u ne'e entre ami rua keta ha'u mak jealous liu kan. Ha'u ne'e hanesan ne'e. Loos ka sala? Loos duni. Loos duni. Às vezes, iha festa ruma, às vezes, ema mai konvida ha'u ba dansa, se feto ruma ne'e. Ha'u iha prinsípiu ida ema mai konvida ona ita labele dehan labele. Ne'e ha'u América. Mas ha'u sempre dehan ba nia ema mai konvida de'it. Às vezes nia ladún kontente. Ha'u dansa ho ema seluk. Mas ha'u dehan ba nia, ida-ne'e la'ós mal, ou ema mai konvida ó, mane ruma mai konvida ó ba dansa, mas nia ba dansa, ha'u la hirus ida, ha'u la dehan labele, ne'e. Portantu, ha'u sente siumes, kala nia mak siumes liu duni. Loos, ne'e loos duni. Ha'u bainhira hasoru iha problema nia laran, solusaun saida maka rezolve ho maneira oinsá? Ami sempre fiar metin husi ko'alia ba malu. Tanba ha'u ema negósiu na'in. Sasán hotu, hanesan ha'u-nia moris ne'e, ne'e mak halo negosiasaun iha vida tomak. Negosiasaun ne'e maka buka win-win solution. Ne'ebé ami sempre ko'alia ba malu mak buka oinsá. Laiha to'o ohin loron ha'u-nia kaben sira ema barak-barak ha'u rona tek, oh, matan azúl tiha, ne'ebá kaben baku sira, ha'u-nia kaben nunka baku ha'u. Nunka baku ha'u. Tanba ami ko'alia ba malu. Ami kedas, mai kedas husi negósiu nia background be, sempre ko'alia. Ha'u ema ida ke ladún gosta atu baku feto sira. Ha'u-nia oan feto sira, mas ha'u nunka baku dala ida. Dezde sira ki'ik ne'e, hanorin sira, às vezes kastigu sira ruma, mas baku ha'u sei la, ha'u nunka baku. Ne'e mak ohin ha'u dehan tiha ona, ita kaer metin ba espíritu hanesan komprensaun, solidariedade, sakrifísiu, kuandu ita presiza halo sakrifísiu ruma, halo sakrifísiu hamutuk, kaer metin ba buat sira-ne'e hotu, ha'u fiar metin katak ita bele akat difikuldade ne'ebé de'it mak ita bele hasoru iha ita-nia vida. Ne'ebé pasiénsia, toleránsia, buat sira-ne'e hotu importante tebetebes iha feen-la'en nia vida para, portantu, ita bele hanesan ultrapasa, bele hakat ita-nia diferensas, ne'e? Ita-nia diferensas ruma ka para haree oinsá ita rezolve. Komunikasaun ha'u sente importante entre feen ho la'en, ko'alia ba malu, importante tebetebes, ne'e? Mas la'ós de'it ita ko'alia, mas ita-nia hahalok, ne'e? Ita importante mós para hatudu liuhusi hahalok ne'ebé mak ita iha ne'e, hatudu ita-nia domin ba ita-nia feen, ne'e? Ida-ne'e ha'u sente importante tebetebes. Hanoin, na'in-rua hamutuk, ita-nia sentimentu ne'e, domin ne'e maka importante liu hotu-hotu. i respeitu malu. Ne'e importante. Respeitu ba, bainhira saida de'it maka ita atu halo i fó flexible ba para respeitu ita-nian partner, nia iha ninia interese ka, ninia presiza ka, ha'u hanoin ita hakarak haree ida-ne'e kaer metin, hodi nune'e ita bele metin liu, ita-nian domin bele metin liu i forsa liu. Couple Gonçalves iha oan hira? Rua. Rua. Nia oan feto rua. Maneira oinsá edukativu ba oan feto na'in-rua ne'e? Ami besik, ho família ne'e besik malu tebetebes. Ha'u-nia aman sira sempre hakarak ami bá buka matenek. Iha Timor, iha 1973, ha'u-nia aman haruka ha'u ona bá rai-li'ur buka matenek. Osan laiha mós empresta para oan ne'e edukasaun importante. Edukasaun ha'u hatene mai husi família. Ne'e mak hodi nune'e ami hanoin kultura ho ami-nia tradisionál ne'ebé ita kaer metin bele eduka ita-nia oan iha tuir ninia dalan. Dala barak ha'u-nia liafuan ba ha'u-nia oan sira. Ha'u-nia kolega sira hatete, "Ui, ita-nia oan feto sira bonita tebetebes." Ha'u hanoin bonita sasán ida ohin aban hanesan ai-funan. Nia ai-funan sai kinur ona, hotu ona. Ha'u dehan ba sira katak, sempre ko'alia ba sira. Buka matenek, matenek sasán ida hela fó ita to'o hotu. To'o loron ida ita fila hikat ita-nia matenek nafatin. Nune'e ha'u hanoin edukasaun ba sira, ba eskola importante. Ne'ebé buat sira-ne'e ha'u sente iha vida, la'ós de'it entre feen ho la'en, mas oan sira mós, às vezes iha diferensa opiniaun uitoan, buat sira-ne'e hotu ita buka atu oinsá responde ba situasaun sira-ne'e hotu beibeik ho espíritu ida de komprensaun mútua, solidariedade i apoiu, buat sira-ne'e hotu, ne'e? Ida-ne'e mak importante. Ha'u-nia oan sira mai nia liu mai ha'u uitoan. Ha'u hatene, sasán hotu ha'u halo fó sira. Mas ha'u sai kolega ba sira. Ha'u sai amiga ba sira. Mom i friend. Ami ko'alia ba malu beibeik. So ha'u bá ne'ebá ami tuur, bá sai bá han hamutuk, konversa espesiál. Mak ne'e, dala barak ha'u sempre, ami-nia komunikasaun sempre maka kaer metin edukasaun. Ha'u hakarak sira sai ema iha sosiedade ne'e. Para aprende para sai ema. Ha'u sempre dehan ba ha'u-nia oan, "Mam hetan graduasaun iha degree. Imi na'in-rua tenke halo liu ha'u. Tempu la hanesan. Ha'u prontu apoiu. Tenke halo liu ha'u." Ne'e mak sira na'in-rua eskola, eskola. Agora ha'u-nia oan feto boot eskola, halo PhD, depois futi ninia mestradu iha área filozofia nian. Sorry, sorry. I depois ida kriminolojia jurídika. Ho justice. Sira-ne'e. Tuir pai nia dalan. Sin. Iha área forensik, sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu ne'e mós nia dalan sai. Ne'ebé ha'u sempre fó-hatene ba sira, inan-aman hakarak ne'e mak ne'e. Imi-nia edukasaun báziku, basic education nivel ne'e universidade. Ne'e hanesan standard ida ami fó ba oan i ha'u ezije. Ha'u ezije beibeik. Kuandu eskola sira graduasaun, eskola iha saida-saida atividades importante, sira fó-hatene mai, ha'u mós sosa aviaun, ami bá apoiu. Para fó motivasaun ba oan sira, hatudu ami-nia apoiu, hodi nune'e sira bele eskola badinas. Sira-nia eskola ne'e, saida de'it ami lakohi sira hetan susar. Para bele apoiu sira kompleta tiha sira-nia eskola. Oke, Sweet Couple sira, ohin ita asiste ona katak couple Gonçalves ne'ebé maka tau importánsia mós ba edukasaun. No sira mós hakarak oan sira tenke edukasaun ne'ebé ho nivel aas. Tanba edukasaun importante tebes ba ita hotu. Se wainhira ita foka prioridade liu ba iha edukasaun, maka bele garante ita-nia futuru ba saida de'it maka mehi ne'ebé maka ita hakarak realiza. So, imi hakarak hatene kle'an liu kona-ba tan game show ne'ebé maka atu koko sira na'in-rua nia sólidu ne'ebé maka moris tinan barak, akompaña nafatin de'it. Story tanba iha seksaun challenge. Agora, ita tama ba perguntas primeiru nian. Hahán favoritu husi couple Gonçalves. Pai hakerek mãe nian, mãe hakerek pai nian. Oke, hotu ona, agora bele hatudu ba Sweet Couple sira atu bele haree. Oke. Na'an fahi. Ha'u-nia kaben gosta liu ne'e, favorite maka na'an fahi. Loos ka lae, pai? Mãe hakerek na'an fahi, loos ka lae? Agora ita haree fali husi pai nian. Liuliu, nia gosta han de hahán Xina balu, maibé modo-been ho modo-taan sira-ne'e mak nia gosta. Ah, entaun mãe gosta vegetarian. Vegetarian, yes. Nia han na'an hotu, mas, mas la, han na'an ne'e tenke tenke espesialidade be, tantu ho be temperu hanesan Xina sira-nian. Ázia nian, hanesan Ázia. Ázia nian. Inan kuandu te'in iha Austrália ne'e, oh, ne'e nia gosta loos. Ya, ami na'in-rua ne'e, ami kaben mak te'in. Nia gosta liu hahán sira be been, been hanesan guisado sira-ne'e, nia gosta. Perguntas daruak nian. Oke. Prepara. Bainhira moras sé mak manán liu? Agora bele hatudu ba Sweet Couple sira atu haree. Ha'u mak manán liu. Ha'u rekoñese. Pai. Ha'u hanesan emprezáriu ida, emprezáriu ida independent. Ha'u halo desizaun barak iha ami-nia moris, ami-nia finansa, finanseiru sira-ne'e ha'u mak desizaun boot liu. Ha'u halo desizaun. Mas kuandu ha'u moras, ha'u mesak ne'e, ha'u hanesan toman liu, ha'u-nia kaben tenke sorin. Ha'u desizaun barak ha'u halo. Desizaun boot barak ha'u halo. Mas kuandu to'o sasán ki'ikoan ona, ha'u presiza nia sempre ha'u-nia sorin. Karik kareta ba munisípiu laran barak, ha'u tenke karik nia mak karik kareta. Sasán sira hanesan ne'e. Nia fiar liu ha'u kaer kareta duké fiar nia han rasik. Ka fiar kondutór sira seluk. Ne'ebé toman ona ha'u be kaer kareta ba iha fatin-fatin ne'e kuandu presiza deslokasaun ba iha munisípiu, buat sira-ne'e hotu, ne'e nia husu ona ha'u. Nia husu ona ha'u para be disponibiliza ha'u-nia tempu ne'e para bele lori nia ba. Ne'ebé ha'u sempre prontu, ha'u sempre lori nia ba, tula nia ba. Às vezes ami bá hela loron, kalan ida rua iha ne'ebá ne'e haree ninia servisu sira iha ne'ebá be. Fó mós tulun, apoiu ruma ba servisu sira ne'ebé nia halo iha ne'ebá. Agora perguntas ikus liu. Iha uma laran sé mak ko'alia barak liu? Agora bele hatudu ba Sweet Couple sira atu bele haree. Ha'u, ha'u, ha'u. Haree la ne'e. Ida, rua, ha'u. Tanba ha'u ne'e hakarak rezultadu ne'ebé sai di'ak. Ko'alia mós tenke informasaun barak para ita bele hetan desizaun di'ak. Hodi nune'e ha'u ko'alia barak. Ha'u ne'e mak ha'u dehan laran barak ha'u halo desizaun ba asuntu balu-balu ha'u hanoin laran tolu laran haat. Maka ha'u halo desizaun. Hodi nune'e ha'u-nia ko'alia mós barak. Hanesan ne'e. Tanba ne'e mak buat ida pasiénsia ne'e importante atu rona nia ko'alia. Ne'ebé nia ko'alia, pasiénsia rona de'it. Às vezes, com certeza, hato'o ha'u-nia hanoin ruma, ka buat ruma ba nia, mas ko'alia barak liu, nia mak ko'alia barak liu. Oke, Sweet Couple sira hotu, ohin ita haree ona katak Gonçalves Couple ne'ebé maka sira-nia resposta hatudu katak sira na'in-rua ne'ebé maka sólidu tebes, moris iha tinan barak nia laran. Aleinde ne'e mós, ha'u sei lori Sweet Couple sira, ita bá haree hamutuk komentáriu husi Couple Gonçalves nia filla na'in-rua ne'ebé maka eskola iha rai-liur. Komentáriu kona-ba pai-mãe nia maneira edukativu, no mós sira sente felís ka lae ho pai-mãe nia istória domin ne'ebé maka sólidu to'o ohin loron. So, ita bá asiste hamutuk de'it. Hi, it's Jenny and Bridget here, and we've just been invited to answer some questions in regards to our parents. So the first question, as a child, what can you comment about the dedication and education support to you? Bridget's going to answer this question. Our parents place a high priority on education, so we have taken carriage of this and always strive to do well in school and progress to higher education. We know how hard our parents work to provide for us, so we ensure that we're dedicated to our work and school here. The second question, as a child, would you like to follow your parents' steps? Jenny? My parents are very career driven and have been successful in their work life. They're very dedicated to their roles and to helping their community, and this is inspiring. So I think that not only we, their children, but many people would like to follow these steps. And the next question is, as a child, are you proud to see your parents together and happy for so many years? Bridget will answer that. Yes, we are very happy to see them still together. We do everything as a family and we have a very strong bond together that stems from our parents. It's something we hope to obtain in the future when we're ready to start a family ourselves. The next question, what advice would you like to give to your parents? Jenny? So our advice to our parents is to stress less about us. We are doing very well and can wholeheartedly say that our parents will be proud of us and our achievements. Thank you. Thank you. Di'ak, Sweet Couple sira hotu, ami hakarak hato'o obrigadu, agradesimentu ba Couple Gonçalves ne'ebé mak ho disponivel tomak, fahe esperiénsia lubuk kona-ba sira-nia istória domin ne'ebé maka sólidu tebes, oinsá rezolve dezafius no obstákulu ne'ebé maka iha, hatudu katak, provas katak sira na'in-rua nia domin ne'e la só gati tebes. Sweet Couple sira, ha'u hakarak sita liafuan ne'ebé maka bele fó inspirasaun ka motivasaun ba jerasaun foun, parseiru foun sira maka hanesan ne'e. Forma uma-kain husi ema na'in-rua ne'ebé mak deside sai ida de'it. Wainhira iha dezafius ou obstákulu ne'ebé mak iha, moruk ou midar ne'ebé mak hasoru, tenke ser loke ba malu, fiar ba malu. Iha komunikasaun nia laran, labele egoísta, katak, oh, nia mak hanesan ne'e, ha'u mak hanesan ne'e, entaun miskomunikasaun ne'e lakon husi ida-ne'e. Entaun domin ne'ebé maka fundamentu husi sira-nia domin ne'e la iha. Ikusliu, ha'u Metri Martins, ho ekipa tomak ne'ebé maka servisu iha programa ida-ne'e, hato'o obrigadu wa'in ba Mana Vita Gallery, ne'ebé maka apoiu ha'u-nia wardrobe mai iha ha'u-nia vestuáriu, halo ha'u bonita tebes. Ita sei hasoru malu fali iha couple sira seluk, iha episódiu tuirmai. Adeus. Love Story.